Independence Day katalon ponji aphan Nijang Karbi Anglong arongsopi Hamren along ta kachesik kachedang pon. Bharat adet alongri adeng kelok mate British atum kedamtang ningkan 200 an Bharat adet nangkachari lake kedamtang 1776 aningkan pen 1947 aningkan ajak an nangcharilo. Bharat adet aso atum aphan areng kelok mate British atum Bharat nangkachari ahut British aron mate ahukum ateng pensi Bharat arlo ta chari chalon ponlo. British atum kachari kachalon pon bom ahut aron ateng pensi Bharat adet aso atum ta kroidun nangpetlo. Halabangso ahut areng kelok atum Bharat adet arat aphan kachenek kaholo lapen mun apran karmut pusitame pado ponlo. Halabangso areng kelok atum kachenek kaholo asai keklem ta kachechak un-e ajoksi Mahatma Gandhi jalin ponsi Bharat arat do-an atum chingrumsi areng kelok atum aphan kakhamkhe lapen kachesong ingthur ponlo. Labangso kakhamkhe kachesong along Bharat adet along ongdung anokbe atum pranmui sitame chipi nanglo. Lason chesong pon bom vang bomsi Paipai niphai 15 arni 1947 aningkan Bharat adet areng kelok atum arideng pen jok ponlo. Lasonsi halabangso arni pen pining 2021 aningkan anke Bharat adet areng kelok atum arideng pen kejok arni mate Independence Day katalon ingdeng 75 an nangplengtanglo. Lasi pining 2021 aningkan 75 angdeng Bharat Swadhin kelong arni mate Independence Day arni Nijang Karbi Anglong arongsopi Hamren along ta alir alon mesen pen katalon ponji aphan chesik chedang pon bomlo pusi nelitum apherangke Bidyaram Engleng pen birta nangpale.